Киэн туттар биир дойдулаахпын Валентина Владимировна Арылыны Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун кэккэтигэр киирбит дьоһуннаахай ситиһиигин дьонун-сэргэн бэлиэтиир дьоро күнүнэн ис сүрэхтэн истиҥник эҕэрдэлиибин. Айар үлэҥ таһаарыылаах буоллун, суруйуохтаах кинигэлэрин долбуур кэдэйэринэн кэчигирии турдунар, бары үтүөнү, кэрэни, сырдыгы. Көнө сүрүннээх, сэмэй майгылаах, үчүгэйдик суруйар уран суруксут кыыспытын билэр, тулалыыр дьоно бары убаастыы көрөллөр, биир ураты истииллээх, хоһоонньут быһыытынан хайгыыллар, сыаналыыллар, астына ааҕаллар. Ол биир төрүөтүнэн кини күннэтэ мээнэ иһиллибэт былыргы диэххэ дуу, умнуллубут диэххэ дуу тыллары туттара буолар, итиэннэ айылҕа биэрбитинэн кимиэхэ да майгыннаабат буочардаах, ол курдук тэттик кэпсээннэрдээх, ырыа буолбут хоһооннордоох. Ити, итиэннэ ыллыыр матыып айар, иистэнэр, уруһуйдуур, онон дэгиттэр талаана барыта баар киһитэ. Уруй, айхал, айхал, мичил. Бу Саха Өрөспүүбүлүкэтин суруйааччыларын сойууһун кэккэтигэр киирбитигэр, киирбитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна уһун дьоллоох олоҕу, өссө даҕаны барытын маннык түмэх ырыт диэммин эҕэрдэлиибин. Владимир Ильич алтыспыппыт ырааттаҕа диэн холобура ааспыт үйэ аҕыс сыллар кэнниттэн Алексей Павлович Тыһырга тахсан физкультурачытынан үрдээх үчүгэйдик үлэлии сылдьыбыта. Оҕолоро билигин даҕаны ахталга саныыллар. Онно туосы дьиэҕэ олорбуттара. Онно биһиттэн Сапроний Соросин диэн эмиэ биир эмиэ маастар, спортсмен, үрдээх быдан ыал доҕордоро киһи. Билигин кэлэн эмиэ тренердии, үлэлии айа-тута сылдьар. Бүгүн кэлиэхтээх этэ, ону хайыһарыгар суолун тибии тибэн техниката табыллыбат буолан бүгүн эрэ трактордаах буолан кыайан кэлбэтэ. Манна эҕэрдэтин эмиэ тиэрдэр. Оттон биһиги бу билигин Дьокуускай куоракка бу айар куттаах эмиэ. Сыа хаарын үрдүгэр туллугум туотайар, тугу эрэ тоҥсуйар, кыбыыбар чэччийэр, Тунал хаар кэриэтэ кылбаара тэлээрэр Кэмсиммэт дьон буола олоруох, ыарахаҥҥа бар өрүү инники, ыҥыртаа кэнчээри ыччаты, тыыннааҕын, уоттааҕын тухары тырымнаа хотугу чолбоннуу. Игидэй сириттэн кэллим. Анаан ааттаан Арылыга Маннык хоруйааччылар мин айар дьоннор аттыларыгар туруохпун наһаа баҕарар этим. Ол баҕабын дьэ бу үс сыллааҕыттан да туораммын айар куттаахтара ыҥырдахтарын аатын иккэрдэ сылдьаммын аттыларыгар тура сатыыбын. Баҕар туох эмискэ дьэбин. Онтон биирдэ дьыллаах Дьокуускай куоракка эмиэ айар куттаахтар түмсүбүттэригэр тиийэн сырыттым. Онно мин кимии да билбэт этим. Аны биир остуолга түһэн ийэтин сүнньү кытта олорон олордохпуна арай наһаа үчүгэй хара дьыббалаах, итинник маҥан жаболаах Дьахталлар тахханнар хоһоон аахтылар. Онно мин онно Арланы көрдүм. Олох атын ыраас баҕайы наһаа үчүгэй муус маҥан атаҕа да үчүгэй баай блондинка баттахта олох ураты сырдыгынан сыдьаайа сылдьар киһини хараҕым тута хатанна уонна наһаа да кини курдук буолуохпун баҕарбытым. Оҕо эбит. Сөп оннук курдук үчүгэй иитиилээх маннык үлэһиккэ болҕомто ылбытыгар бу бүгүн көрөн тураммын Алешаҕа махтанабын, дьэ хойутаан да буоллар, уонча буолан баран диэри курдук. Ити Спартак ити ким буоларын да билбэт этим оччолорго. Аны бу иитиитэ үчүгэй киһи итинник эбит. Билбэт да киһи үлэһиккэ махтанан хакылаат ууран барбатын ити наһаа үчүгэйдик саныыбын, уонна ийэ иитиитэ диэнник эбит диэн. Уонна бэйэм Игидэйгэ эмиэ хабыс саҥа сэттэ сыллааҕыта арыллыбыт ийэ түмсүүгэ бу быйыл олох Түмсүү салайааччыларын таллылар, онон үлэбин аҕалааммын аастыра кыргыттар миэхэ бараннар эмиэ тэрээһиммитигэр сырыттылар. Биһиги түмсүү саҥа кинигэ таһаарбыппытыгар баран аалдьыбыттарыгар наһаа үөрэн тута үөрбүтүм. Уонна Туох литератураны өйүүр хоһоонньуттары интэриэһиргиир дьонунан сэргэҕэ. Мин бэйэм билииннэрдэхпинэ Уус Алдан оройуонун Курбаах нэһилиэгэ диэнтэн Курбуһах уола диэммин. А так Пестряков Василий Егорович диэн толору аатым суолум. А так бу Аралылыын бииргэ хоһооҥҥо алтыһан айаннаабыппыт олох ыраатта диэххэ сөп. Онтон 2015-тэн уже иккиэн бассаап өйдүүгүттэн били бэйэбитин көрдөрөн уже атаакалаан барбыппыт уонна быйыл иккиэн бииргэ союзка киирдибит. Таатта иһирэ. миэхэ куруук били тардар диэбиппитин Тааттаҕа сылдьыбытым бу бүгүҥҥү күммүнэн аахтахпына аҕыс күн буолар эбит. Ойуунскайынан диэн, Чөркөөх ыһыаҕа диэн, Таатта ыһыаҕа диэн туох барытыгар сылдьаллаабыт элбэхтэ манна быһыыны үктэнэн сылдьыбытым. Макар Иванович Кузьмин Макар Хара Кыталык диэн наһаа хоһоонноох. Ону сороҕор ырыа түһүлгэтигэр кэллэхпинэ ыллыыбын, хоһоон түһүлгэтигэр кэллэхпинэ хоһоон хоһоонунан ааҕабын. Онон билиитин хоһоону ааҕыаҕым син уһун соҕус. Кыраман ыраах дойдуттан кылбаҥ маҕан кыталык кыырай халлаан кырсынан кырыйа көтөн кэлбитэ. Кыргыс хааннаах хонуутун кытыытынан эргийэн, кыҥкыр-лыҥкыр саҥаран кылбалдьыйа көппүтэ. Онтон саха тылыгар биини үөрэппитэ Мария Дмитриевна Мамина, Торбохова. Онтукайбыт буоллаҕына били үчүгэй дьон дьоннор ииппиттэрэ, үөрэппиттэрэ, такайбыттара төһө даҕаны хойутаан да буолла быгыалаан сир тахсыталыыр. Сурук Алтан чуораан аргыстаах оскуолатааҕы сылларбыт доҕоро Валя. Поэзия кынаттаах атыгар олорсоҥҥун үгүс хоһоону көҥүлгэ көтүтэн, элбэх кинигэҕэ тиһэн, айымньыларын дьон сэҥээриитин, биһирэбилин ыланнар, Саха Өрөспүүбүлүкэтин суруйааччыларын сойууһугар киирбиккинэн эҕэрдэлиибит. Бииргэ үөрэммит оҕо сааһын аргыстара эн ситиһиигиттэн сүөм үрдээн, харыс улаатан тураммыт, Арылы диэн ааттаах хоһоонньут чулуута буолбуппуттан астынабыт, киэн туттабыт. Төрөөбүт дойдубут кэрэ айылҕатын, кини үлэһит дьонун, үйэлээх тапталы туойар айымньыларын ааҕааччы кутун-сүрүн туталлар, дууһатын долгуталлар. Хоһооннорго сахабыт бараммат баай тыла алмаас таастыы кустук араас өҥүнэн оонньуур. Күндү дьүөгэбит Валя, туппут муоһаҕын ыһыктыбакка, тэтимҥин көҕүрэппэккэ, хаардаах сыһыылары туораан, сүүрүктээх үрэхтэр өксөөн, үрдүк хайалары дабайаргар, суруйбутуҥ суолталаах, айбытыҥ үйэлээх буола турарыгар баҕарабыт. Тус олоххор үгүс үөрүүлээх күннэрдэн, Кэнчээри ыччатын кэскилэ кэҥии, удьуоруҥ ууһуу тэнийэ турдун диэн алгыспытын аныыбыт. Дьохсоҕон аҕыс кылаастаах оскуолатын 1973 сылга бииргэ бүтэрбит доҕотторуҥ. Адьахай барабытайдаах дьоннор бааллар. Холору Дьөгүөр онно баар, биэхэ баар. Аны Татыйык, Таата Татыйыга диэки сидьэ биэхэ баар. Никифорова Галина эмиэ наһаа үчүгдүк суруйар, аны биллэ-көстө сатаабат. Уонна буоллаҕына ким баарый? Ким? Бу Лина эмиэ суруйар. Сөп. Онтон онно барыларын саамай түмэр киһи бу Галя. Просто молодец олох. Ити олохтоохторо наһаа үөрэн-көтөн тураннар эҕэрдэ сурук ыыттылар. Ону ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээ. Убаастыыр биир дойдулаахпытын Валентина Владимировна Арылыны Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһугар киирбиккинэн үөрэн, долгуйан туран эҕэрдэлиибит. Эн поэзия алыптаах эйгэтигэр туспа суоллаах-иистээх, ураты уран лирическэй айымньылардаах хоһоонньут быһыытынан дьон-сэргэ билиниитин, тапталын ылаҕын. Эн хоһоонноргор сырдык хомолто, уйан дууһа энергеннээх тойуга, үйэлээх тапталга сүгүрүйүү, сырдыкка, үрдүккэ талаһыы, төрөөбүт дойдуга бэриниилээх буолуу барыта ураты истиҥник, нарыннык хоһуллар. Ааҕааччыны толкуйдатар, арыт ардыгар санаарҕатар, дууһаларын кылын таарыйар таайтарыылаах айымньыларгын киһи аахтар, ааҕа туруон баҕарар, оннук дириҥ, муҥура биллибэт иэйии алыбыгар уйдаран суруйарыҥ тута биллэр. Дьохсоҕон орто оскуолатыгар библиотекарынан үлэлээбит буолан, оҕолорго аналлаах хомуурунньуктарыҥ кэнчээри ыччаты иитиигэ төрөппүттэргэ, иитээччилэргэ төһүү буолар. Эн чугас дьүөгэлэриҥ, ыкса ыалларыҥ саҥа кинигэлэргин долгуйа күүтэбит, утаппыттыы ааҕабыт. Айар-тутар умсулҕаннаах үлэҕэр үрдүктэн үрдүк дабайыылары баҕарабыт. Чэгиэн буол, дьоллоох уһун олохтон диэн баҕа санаабытын этэбит. Саар ыаҕас түөлбэ олохтоохторо. Уонна бу сэмэй бэлэхтэрин туттаралларын туттара туттара туттара. Валя дьэ бу кылааһын аатыттан эмиэ букет ис сүрэхпититтэн ааха уонна эмиэ бюджекка көмө. Онтугайгын олох бэйэҕэр иҥэринэҕин. Манна отчуоттуугун эптэ. Оҕоҕо урууга биэрбэккин. Оҕоҕо урууга сиэҥҥэ биэрбэккин. Отчуоттаан сыа бүттүбүт да. Ото баҕар ырыа табылыннаҕына ырыа ыллыаҕым. Кэркэтир толуктар, тапталым дьиҥ курус күлүгүн, кэрэһит суолуһа буолбуттар, мэлбэстэр күлүмнэс күннэрэ, күн көмүс утаҕар сөтүлүүр, кэрэгэй тапталыҥ мөссүөнэ, мэҥэк санаҕын арылыр. Далласты дайаллар көйкөҥөр, Оскойбатын куккун уйгурдан, Остубат тапталгын санатар, Ахтылҕан ырыатын кэбитэн, Мөлбөстөр күлүмнэс күннэрэ, Күн көмүс утаҕар сөтүлүүр, Кэрэгэй тапталыҥ мөссүөнэ, Мэҥэһик санаҕын арыллыр, Күн былах утаҕын тутаннар, Далаҕа кэбиһэннэн таскар, Кичимник кэккэли олортор, Кылбаҥныы тас